Tu hi pung 11 makhai ti ho hung lha toh kilhon a sun kahung tou kon u ahitan. Lou mun hi gari machine hi alut thei lou jeh ahi. Hilanga pat a kan lhoh doh uva, chilampi a kahung uva, chilang, hilanga hi kakoi u hi chang. Hilanga hi, chilai kan lhoh doh u hi. Chilampi lang phai le lang pat a kan lhoh doh u hi, lang pat a khu. Lou neipa hi chu ko. Lou neipa, mahajon pa, lou neipa. Hilanga kan lhoh doh u. Alei kho chet jeh a khu gari chang deng pa machine chu lut thei lou ding jeh a kan lhoh uva langa hi. Lang peh a kakoi u hi. Chang ga veu te. Chilai kasip na u hi chang. Lai kasip na uva. Yu phat le. Hilang kho dia ni hi tua hi machine lut hilanga kho. Yu phat le ahung doh doh le chilai hi. Den pei pei le hi. Cha sun katou diu tai.